Hauzik laichar ama oina sandorakliba COVID-19 laichar pu thingnanaba amadi laichar asigi matangda miyamda pauzal pinabagidamak social worker Sanayai Nur Rahman luchingduna Corona Warrior Team Ketrigao AC ngasi semkibaga loinana thabak paikhatpa hokre. COVID-19 gi laichar ki awaba mayok narigai cherakta stride amadi vangi khongjang changshin basi maram chade laichar asi ekoi khudingmakna thingnaminasi haina Chief Minister N Birena haikre. PSU amadi amsona haukiba hingnongyai kaukiba pung nifu nipan gi Manipur ban chathari mafam kayada khongjang changshiliba singa police ka mungnakre banasina mahausa gi punsida chauna akaiba piri lilongda police ta tear gas kapi asokapan yaukre. Nambol Municipal Council gi makhada thabak toriba skill amadi non skill staff yankai mari gi tha tara taruk ki kusumal tolop pithoktana leibagi mayokta staff singna council gi office ngasi ju thongso lon sinduna siswak strike junction kre siswak strike junction liva staff singa minister O Henry ga unakre athuba matamda kusumal pithoklagani haibigi thajaba pikre. Wangoi AC gi maraki mikhalda NPP gi mirep oriba khuraizam local gi mikhal ga mari leinana firal chingkhat kre. Thoramadu saruk yakiba NPP gi National President Conrad K Sakmana NPP asi awang nongpok state singidama khanba Northeast ki khwaidigi chawba political party amani haikre. Kurkul awang laikai da leiwa samjet chabam Premi Devi mapuroiba NG Tomba Singh amadi mahaki pikli bi machanupi NG Rajeshwari Devi haukiba September 15 dagi yumdagi thokibadagi mafam khangdana leirakhiba adu Haryana gi Kidna police station gi manung chanba Kheri Serkhan koba mafam asidagi kanmangam kre. Leipak asigi oina nongmada mioi lising nifu mapan ga chanipan marifu mathoi COVID-19 positive oiba thingnakibaga loinana apunba positive oiba migi masing lak marifu henkre. Haukiba pung kun mari asida leina asina maram oiraga mioi chonga tara taret sikhi. Ngasi Sengmai Kendra gi awang Sengmai apunma maira paibi gi oigada basanglen ama Kendra sigi MLA Ayush Dingo singna awang Sengmai gi maira paibi Ima Bel singaloina na urep yung tamkre. COVID-19 gi lockdown na hiram kharada athing mahangdokraba matungda miyam na matau karam na lengak na piriba SOP singang na chatkani haibagi pauzal piba jana andolan rally amangasi Kakching District Police ki SP Victoria Yengkhom gi meeting makhada Palel PS na sinduna Palel Bazar yauna Palel gi akoibada chatkre. Manipur lenga ki Education Minister S Rajan Singh na ngasi Hairok AC gi manung chana leiba Hairok tanauna sagaliba Hairok Higher Secondary School gi fibam yengshin kre. School asigi akoibada thuba matamda fencing tawragani haina thajaba pikre. Salai Group of Companies na miyam na pamliba asadu lakliba November gi tang 2 dagi fanglagani haibagi achetpa thajaba lei haina ngasi Salai Group of Companies ki Managing Director Ilangbam Brozendroga tirada leba Salai gi mayai loisangda paumi singa unaba amada fongdokre. Mahakna makha taraduna Salai Companies amadi Salai gi members singda thamkiba thingba du kokhan biu haina petitioner ama oina haukiba October gi tang 5 da file tauki. Madugi matungina October gi tang 4 da ahanba hearing chathakraba tungda ngasi October gi tang 18 asida final hearing chathakre.